Hello, tuni Kuki Channel ve jouse ka nam mite ho nabonuvin lim nahiuvin. Koitobang hiche channel subscribe nailou hon subscribe ana kibol uvin lang, akoma bell icon chu me in lang, notification chu all a koi le chun video iti a hung ki upload jongle, athah hung ki upload jongle, aban neicha a nana vet jing thei ahi. Tuni a hi Burma boina hin seijom kit u hitin, ajeh chu Burma hi masanga sanga ahung khoh jo tan, aphat chenga hi amun amun a boina um tan, akijot hon la anga pouvin, chule, amithat hon jong anga dih pouvin, hijeh chun thu le la hi atam deu deu jeng tan. Injo a video in sem uva, KNU le military ho kikaptona ti a patna chu hin pan kit u hitin, aban neicha in seito diu ahin, amun amun a hi, tua hi civil ho seh seh hitalou, military ho jong hi athi be be jeng uve ti chu news a kona mu ahin, hiche chu aban neicha in seito diu ahi. Injo a video masa chu nana vet uva ahile nahet diu ahin, KNLA kiti ho jong hi KNU ho mama ahin, amaho hi arm wing lang ho ahiuvin. KNLA le military ho ana kikapto nau chu tuhin detail tah in sei diu ahitan, KNLA te hin hiche military ho base hi Tholeta kitina base hi border koma ahin, tuni pung 5 a patna chu attack agabol pan u ahin, ahinla 30 minutes jou vel a hi ajouvin, aban le hiche camp chu ana la tauve ti a jong chu news a kona mu ahin, ahinla hiche 30 minutes jou a alah jou uva chu, chomkhat jou a hi sepai hoi reinforce hung kibol kit uva, ti chu sepai thah hung thah kon kit uva, chule chunglanga kona jong hi jet fighter ho mangcha ahi ti chun hiche camp, Tholeta kiti camp kom lah le, meter ijat jat ham gamla a hi, hiti chun, air strike ana bol uvin, kho umna hihen lang kho umlouna hijongle sepai ho hin dim talouva, hiche post kom lang jouse hi, hiti chun air strike ana bol uve ti a jong chu, ana sei kit uvin, hiche a video ho chu video masa a chu kan upload tan, hiche chu nana vet lou uva ahile hiche chu ana ve kit uvin lang hileu chun nahet them diu ahin, ahinla hiche va chu detail tah a imacha ana kisei lou jeh a chu nahet them lou mai thei u ahin, hiche a chu tua hi a detail a kimu phatna hiche va hi a detail ihin sei kit u ahi. Aban le hiche kikaptona hi nahet diu khat chu, March 27, tuni jong hi April 27 ahin, March 27 ni a jong chu, hiche KNLA hon mi ana man uvin, mi 10 lang ana that uvin, aban le mi get lang jong ana man e tina, hiche mun kom mama chu ahin, hiche chu iga vet nai le amaho hin lhasih le 27 sih le hin attack abol u ham ti jong hi jeng thei khat ahin. Ajeh chu, hiche ana attack nau jong chu 27 ni ahin, tuni a jong hi 27 ahi kit in, tuni a jong hi amahon hiche camp chu aga attack u ahin, ahinla tuchan a hi a post a hi mi ijat thi a ahiloule mi ijat kitongkha ham ti chet chu, news in jong asei thei lou ahi. Ajeh chu hiche KNLA hon aga lah jou uva hi air strike ana bol pei pei u ahin, ahi ti phatna chu imacha mi ijat thi ham ahiloule mi ijat kitongkha ham ti chu kisei thei lou ahin. Ahinla Thai langa ti chu, hiche Thailand border langa cheng hon asei nauva chu thal kikap petna hi sepai ho hi camp lah a hi alhai lele jeng uve ti a jong chu ana sei uvin ahi. Swimmer kiti chu, tui je kitetna ho a pang ji Myanmar mi Win Tet kiti, Win Tet Oo kiti pa hi kum 26 ahin. Ama jong hin tu chunga, Japan khopi a Olympic um dinga hi kei hiche va hi kajao lou ding ahitai. Hiche military coup hi protest bol a kajao ding ahi ti a jong chu hiche Olympic nga jong hi Myanmar min in participate kabol lou ding ahitai ti a jong chu news ho ana hetsah kit in ahi. Tuhin Chin State lang ana sei tau hitin, Chin State langa jong hi aboi lheh jengin. Hiche aboina hi 24 langa patna chu ana kipan ahitan, ahinla ahung kiboi tahtah na hi janhi a patna chu hung kiboi pan ahi ti a jong chu news a kona chu mu ahin. Hiche kiboina hi Mindat kiti Chin State na hi, Monday ni a chu nasatah a junta soldier ti chu junta sepai ho hi toh, mipi ho hin, kinahna ana nei uvin. Hiche kinahna hi 24 a pat a chu ana boi dungjuia chu 24 ni a hi, junta hon mi gup civil protest ho hi mi gup ana mat u ahin, ahinla hichea mi gup ho hi nin lhadoh peh uvin tia chu civil ho hin thumna ana nei uvin ahile, police ho hin na pedoh pouvinge tia chu ana tingtan uvin ahile. Hiche ni a jong chu police ho hi mi thum ana khet lih u ahin, aban le janhi a jong chu ana kihouna ana nei kit uvin ahile. Sepai ho hin pehdoh lou dinga hi thutanna anei dan u ahin, hijeh a chu mipi ho hi hung lunghang uva, ama ama nei cheh ahung kipohdoh uva thal ho chu ama ama in a kona manchah thei jouse hitichun ahin pohdoh uva, sepai ho chu ana doudal uvin, ana kikappi uve tia chu news a kona chu mu ahin, hiche kikaptona a chu junta sepai ho hi mi 13 ana kaplih uvin ahi. Hiche mi 13 ana kaplih phat uva hi sepai ho hi lunghang kit uva, reinforcement ti chu, sepai ho hi hung kithah tol kit ahiuvin. Hiche ahung kithah tol kit phat uva chu civil ho hin tuni a chu lampi a hi ana tintan kit uva, tuni pung 6 lah a chu kikaptona ana nei kit u ahin. Hiche pung 6 lah a kikaptona a jong hi sepai ho hi mi 16 lang hi ana kaplih kit uvin ahi. Hichea hi mipi ho hi kithutoh mong mong ahiuvin, Chin ho jong hin asei an order ana soma bang uva chu keiho jong hung kipan ding kahi tauve tia ana sosau ahin, ajeh chu amaho hin hiche Mindat Chin town sunga hi sepai ho lut ding hi aphal lou ahin, ahinla sepai ho hin, hunam a hita chu lut ding agot uva gari a truck, a truck nga hi ahung kitol uva, mipi imacha tongse lou ho ti chu imacha suse lou ho hi, protest abolna uva hi ana kaplih jiu, ana tha jiu ahin. Hijeh a chu amaho hin agamsung uva hi police lutsah lou ding tia hi ana tin u ahin, ahinla tu chunga hi sepai ho chan a hi ahung san behseh phat na chu mipi ho hin ama ama nei cheh thal ho ahin kichoidoh uva, sepai ho chu hitichun ana kilamtopi uvin ahile, mi 16 tuni a chu akaplih kit uve tia jong chu news a kona mu ahi kit e. Chule hiche tu chunga ASEAN meeting na a report kimu dungjuia AAPP le military ho report kitoh lou jeh a chu tua hi junta sepai ho hin hiche AAPP ho jong hi abol genthei lheh uve tia jong chu news a kona mu ahin, hiche AAPP member ho jong hi masanga chu amaho langa ana pang u ahin, ahinla tu chunga hi a report ahung kitoh lou phat na hi amaho hin lunghanga AAPP member ho jong hi mat ding le tha dingin ahol pan tauve tia jong chu news a kona chu mu ahin, hiche ASEAN meeting a chu, AAPP dungjuia April 15 chana chu, 726 hi mithi um ahin, ahinla hiche military ho report dungjuia chu 258 bou hi thi a kisei ahi. Hiche a chu, hiche a report ho akitoh lou phat na hi, tua hi UN hihen lang ahilouleh hoilai hoilai a lamkai len ho hijongle mithi ho hi akhol jing u ahin. Hijeh a chu hiche a thi ahung tam phat na hi pressure jong hung tam ahin, hiche Min Aung Hlaing in akichat hi di dan ahitan, hijeh a chu hiche report sem ho jong hi tua hi nasatah a holna anei uve tia jong chu news a kona mu ahi kit in. Ga het be kit dinga chu phat masa lang tile hen coup ahung kipat tila patna Min Aung Hlaing in mi atha jongle mi ana mo, a inkote ana mopi doh louva amahon report akisem thah jiu, China nungah khat thinu jong chu nahet diu ahin, ama athi a lhana kona aga leidoh leu jong chu hiche ho report ho hi ama hin UN hihen lang, ASEAN hihen lang, hoilai hijongle meeting a um ahile show bol dinga hi record hoitah a bol ahin, ahinla hichea hi international hihen lang AAPP ho hijongle amahon jong min record hoitah, statement hoitah nei ahi jeh a chu, ama hin Tua hi amau gamsung beh a hi AAPP ho hi kisuthip hen lang hile, hichea kona ei report dungjuia hi report pe thei hinte ti hi ngaitona a tu chunga AAPP ho hi asugenthei u hinte tia jong chu mipi hin phondohna ana nei uvin. Tuchan, janhi chana chu tile hen, janhi chana Monday ni chana AAPP in mithi ana report chu ahile, 750 athitai tia jong chu report ana pe ahin, hicheho jong hi amaho record dungjuia chu kitoh kit lou ahi. Aban le mi akiman ho hi NLD lamkai ho toh, journalist ho toh, doctor ho, hiche protest sunga amat ho sese u hi ahile chun, 3440 alhingtai tia jong chu phondohna ana nei u ahin, ahinla hiche jong hi military ho hin apom kit lou u ahi ti jong chu ihet ding uva neokhat ken kan seibe ahin, tuhin aban ana che kit u hitin. Myanmar National Unity Government in disappoint ti chu adeilouna, ASEAN meeting adeilouna a thil ana phondoh ho ana sei kit u hitin. Hiche NUG in ASEAN meeting kibolna a point nga kilist ho chu kadei pouve tia chu demna ana bol kit uvin, aban le hichea UNG Prime Minister Maung Khaing Than kitipa jong hin demna nasatah a ana neiyin, hichea ASEAN in meeting neina a point nga agollhah u hi NUG in kipom ponte tia chu reject bolna announcement ho jong ana bol kit in, news ho ana kimupi in, news ho koma chu hiti chun tah ana sei kit in, aban le adeilouna thu tampi jong ana sei kit in ahi. Hiche point nga kisei ho chu ahile, video masa langa jong chu kahin tahdoh tan, itiham khat na video masa ho chu kana vepoi nati le nanung vet thei ahin, ahilou vaile Kuki Channel FB group a jong chu alim chu namu nalai diu ahin, hichea kona jong chu ipi ipi ham a point ho chu ti ho jong chu nana vet thei u ahin, hiche hi NUG in tu chunga hi kapom pouve tia chu ana sei u ahitai. Ajeh chu hiche point masapen a chu violent kijang talou ding ahi tia ana seina pen u chu tu chunga hi Min Aung Hlaing hin aman lou jeh a chu hiche NUG jong hin hiche ASEAN in thil list kibol ho point number 1 hihen lang ahoi chi pen chu hijongle kipompi lou ding ahi tia jong chu news ho chu ana hetsah kit in ahi. Tuhin Kachin State lang ana sei kit u hitin, Kachin State iti teng ule KIA ho ahi ti jong chu iga het thei diu katahsan in, hiche Kachin State langa jong hi Myanmar junta ho hin bomb nasatah in ana khi kit uvin. Hichea hi kho ijat ham khat jong hi asuse uvin, aban le mi asang asang a hi akho uva pat na ana kichon mang gam tauve tia jong chu news report na kona chu mu ahin, hiche kho a kona lhaimang mong mong hi mi 5000 lang aval tai tia jong chu news a kona mu ahin, chule hiche kho a pat na jamdoh ho jouse chun momok hi ajon uvin, amaho hi houin ho ahiloule Buddhist temple ho hiche ho a hi akisel uvin pansa jeng u ahi tia jong chu news a kona chu mu ahin, hiche kho a jamdoh ho chu ahile Sihike kiti toh, Konlo, Myohang, Myotet, Sianmong, Namlan, Monkhat, Nanko, Nanjio village, hiche ho sese hi akho uva pat na koimacha acheng tapouve tia jong chu news a kona mu ahin, aban le khonei ho khat in aseibe na a chu hiche airstrike kibolna a hi KIA ho jong akitup pon, hiche khomi ho tup mong mong a bomb ahin lhah u ahi, alu bomb nunglah na dinga thilbol jong ahipouvin, tu chunga hi China border a mi um jouse hi bantha ding tia chu bomb hi hung kisep ahin, hiche hi keihon jong kamah mo pouve tia jong chu khonei ho khat chun. Chule hiche Konlo village ho khat in aseibe na a chu hichea akijamna a hi imacha akiladoh man pon, aban le kanei le kagou ho jong bomb in hiti chun akhih khum in mei in akangvam gam tai tia jong chu news report ho koma chu ana seiyin ahi. Aban le KIA leader, information leader pan ana seina a, Colonel Nobu in ana seina a chu ahile, hichea bomb kilhahna a hi tuchan a hi mi athi amang ti vang hi ijat um ham ti ho hi hetchet ahi naipon, ahinla bomb akheh u hi mun tampi a kheh uvin, aban le mi tampi jong thi jong thi maithei ahi tia jong chu news a kona chu an report ana bol kit in, aban le tu le tu a jong hi Kachin State lang attack ding hin sepai ho hi ani ani hin truck nga hi ahung kitol lut jing uve tia jong chu news ho henga chu hetsahna ana bol kit in ahi. Hiche chan chu tuni Myanmar boina isei thei u hintin, jan hi masa a Indonesia submarine mang tia ina sei u jong chu jan hi chun amu kit tauvin. Ana mu nauva chu reporter hon ana sei be nauva chu ahile, hiche submarine chu keh thum in akiso in, asunga um ho jong khatcha ahingdoh poi tia jong chu report ana bol kit in, aban le India gamsunga corona natna hi ana sang lheh in, ajeh chu tua hi vaccine jong kisem be thei lou ahin, US in raw material ho ana khampi jeh a chu vaccine ho jong khuti tah a ana produce jou lou ahin. Tua vang hi US in jong phalna ape kit tan, hiche chu supply kit dinga ahin sei ahitan. Hiche chu ahin mu kit uva ahile vaccine hi agangthei lam pena India pumpi hi hung kikap ding ahitai tia jong chu news a kona chu mu ahin. Aban le jan hi a patna chu 14 days sung hi Bangalore, Karnataka gamsung jong hi lockdown ana phong kit tauvin ahi. Hiche chu tunia ihet thei ding uva kahin sei hintin, itiham khat na update um kit na ahile jing le ihin sei kit diu ahitai. Kakipah e.